KSA ri chikip atum pen pherangke amei kepha. Pini anerlo porphai hini apor along KSA ri chikip pen Methengtom Lumding Road atum District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei pedopon. Pherangke amei kepedopon nangkok lake non hejong KSA ameiphu barim Simeon Rongphar meiphu arpu pen che-odetsi puthot Sujit Timung aphan arpu kepekpon. Labangso aputhaksi KSA abidisar Laichan Engleng pen chenglok non kikhibom KSA akongchunbang Thomson Rongpi atum pini puthot pherangke amei pedoponlo. Simeon Rongphar KSA ameiphu arpu pen sunlo, lapen akimi ameiphu pekponlo. Labangso aputhak lake Simeon Rongphar aning kehang pensi kepekpon. Central Committee along thangnat kachingvai avepin pensi Sumit Timung aphan kepekpon pu aputhaksi pini KSA akongchunbang Thomson Rongpi lapen KSA klemrappet arisangho atum pen arbokpon. Kachingvai ateng ke non kevangji niphai sirkep arnisi isi extended amei pedoponji. Halaso amei ahutsi Simeon Rongphar aphan ke farewell piponsi mephun me-et pen song aron ateng pen pasunponsi puthot akaprek ameiphu sitame ingvaiponpo pusi cheparaiponlo. Sitame non ke lapuson avepin pensi keklem pu aputhak sitame ningjepon. Lason pulo tangte KSA atum ning isi kedo thekthe ke aphrang pen ta dolo. Sitame pini pen ako iruvet a-KSA lipai kachetonte alam keklemthu ke Karbi arat atum manghu prongji meme. Jongsi ladak sitame ako aro nangklangthu pulo tangte KSA abang aro nangkebatthuji angring ta dokok tahai. Diphu pen Rajib Rongpi report, Karbi Daily News. Laso bostu ne thangpo labang ke kachingvai sar pen le alang, mane in charge pek ta kali, nelitum atum chingvailo, alang ex Simeon Rongphar. Nelitum dak Central Executive, nelitum 11 tarik si pathiklo, alang ex non Simeon Rongphar atum pen kadokave, nelitum Central Committee horse. Alang abang ke pathikdet aphi dam nelitum chini, nanglitum hoi pen lason klemji pu abang ke. Lasi nelitum abang ke 9 tarik non abang ke alang ex 9 tarik nelitum extended pensi alangphan ke bidai po, lapen so ani abangsi new body abang ke nelitum pangdakpo president secretary ke. Minlam theke lang do. Kachingvai sar pen alangli lahai central pen, mane central executive do pensi alangli laphan in charge kipi lahai abang ke nelitum kachingvai sar ave. Non ta nelitum horse central committee daksi do. Atumi alangli along anung inut banghini do abang ke lake, mane branch osomar do, Diphu district osomar do, lang. Organization ke inutvet le solai kali mati, organization ke executive body do. Kopima decision ke executive body pensi decision pi-un-e. Non abang ke mane phale pek pusi lake alang individual kopine kematha pensi alang pek, alang phale pek pidong kali. Laso abang ke na, hala atumi mane Sumit Timung aphan in charge pi pu alam abang ke nanglitum abang ke chinidunde, only Simeon Rongphar anvet chuthe bong bong si peklong. Lapen executive chingvai pen le ke klak keklem kali ya. Ayo, laso aputhak abang nanglitum abang non chedondunde. Chedondunde mane lake kachingvai ke non extended along pensi klang. Extended alongsi kadokave ta cheparailo, central executive chu baro, kedamtang la baro executive kechok ahutsi, 12 executive kechok si nelitum kadokave horse cheparailo, dak resolution eno, 9 tarik si extended pha pensi alangliphan bidai pakapo, lapen laso arnisi ako new body la Lumding Road KSA abang ke president secretary abang ke pangdakpo laso arni. Ada tumi isi labang dak chudu la biennial conference aputhak ke. Lata lo kachingvai pen le lang apa ke bali lo lake alang jongjong aning kamatha tap lake. Alang jongjong aning matha tap dak whole body, central committee whole body pen le lang kachingvai laso pen kapangdak kali. Labang ke alang jongjong aning kamatha konane kopine labang ke chinine dan. আমি নাভাবোঁ কিবা এটা তেনেকুৱা আমাৰ মাজতে কিবা এটা সৃষ্টি হৈছে বুলি আমি নাভাবোঁ। কাৰণ আমি যোৱাকালি তাত আমাৰ ছাত্ৰ সন্থাৰ অফিচতে এটা সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছিলে যে অহা 11 তাৰিখে তাতে আমাৰ এটা মিটিং হ'ব বুলি। গতিকে ইয়াৰ পিছত যোৱাকালি আমি দেখা পালোঁ, অলপতে মোক ক'লে আপোনালোকৰ যোগেদিহে আমি প্ৰাক্তন সভাপতি চিমিয়ন ৰংফাৰে তেখেতে অব্যাহতি লৈছে বুলি আমি আপোনালোকৰ যোগেদিহে আমি গম পাইছোঁ। কিন্তু তাতে মিটিং হৈছিলে আমি 11 তাৰিখে এটা এক্সিকিউটিভ মিটিং হ'ব, কিন্তু ওলোটাই আমি সেইটো দেখা পাইছোঁ। সেই গতিকে আমি এটা কথাই ভাল পাইছোঁ, তেখেতে যিটো এটা ইলেকশ্যনত উঠিম বুলি তেখেতে যিটো যোৱাকালি আপোনালোকৰ যোগেদি কৈছিলে, গতিকে তাত আমি ক'বলগীয়া কোনো কথা নাই। তেখেতৰ ইচ্ছা, কোন দলত যাব, কিহৰ পৰা উঠিব, সেইটো তেখেতৰ ইচ্ছা। গতিকে আমি ক'বলগীয়া সেইটোৱে যে তেখেতক আমি বৰ্তমানলৈকে একো ক'বলগীয়া নাই। আমি অহা 9 তাৰিখে আমি এটা এক্সটেণ্ডেড মিটিং আহ্বান কৰিছোঁ, আমি তাতে আমি তেখেতসকলক আমি বিদায় দিম। আমি সেইখিনি আমি ক'ব খুজিছোঁ। Te non mat ke komane si in charge, president ma si ding. Te laso bostu neli thapo labang ke kachingvai sar pen le alang, mane in charge kepek ta kali, nelitum atumi chingvailo, alang ex Simeon Rongphar. Nelitum dak Central Executive, nelitum 11 tarik si pathiklo, alang ex non Simeon Rongphar atum pen kadokave, nelitum Central Committee borse. Alang abang ke pathikdet aphi tame nelitum chinine, nanglitum hoi pen lason klemji pu abang ke. Lasi nelitum abang ke 9 tarik non abang ke alang ex 9 tarik nelitum extended pen si alangphan kepidai po, lapen so angni abang si new body abang ke nelitum pangdakpo president secretary ke. Min lang thik lang. Kachingvai sar pen alangli lahai central pen, mane central executive do pensi alangli laphan in charge kepi lahai abang ke nelitum kachingvai sar ave. Non ta nelitum four set central committee dak si do. Atumi alangli along anung inut banghini do abang ke lake, mane branch asomar do, Diphu district asomar do, lang. Organization ke inutvet le solai kali mati, organization ke executive body do. Kopima decision ke executive body pensi decision pi-un-e. Non abang ke mane phali pe kusa lake alang individual ko pine ke matha pe sa lake. Pe binong kali. Lason abang ke dak, atumi mane Sumit Timung aphan in charge pi pu alam abang ke nanglitum abang ke chinidunde, only Simeon Rongphar an le chukte ko mung. Lapen executive chingvai pen le ke klak keklem kali. Lasi laso aputhak abang nangtum pilo pu ke. Lahai kachethak ave, lahai central body, central team dak si do, dak si do, lahai kachethak kali. Lasi rat aphan choningri thulo, mane jongsi lason non nanglitum kamatha asonsi jongsi lason kopine, mane kaprek la ahot kelangno kamatha latum jongsi kopine ladak nangpachejokdun tha pen pining pachebangni pun pulote hala along rat atum chingsai dun nangpo. Ako pangthek nangpo. Alang election purti along nelitum badha de, lasi nelitum 9 tarik ta date fix lo lapen bidai pakka po. Lasi dak abang ke alang aning amatha pen kopine KSA aphan thak tekang dagi, phang hu tekang dagi pute alang le, alang abang ke khei hutu asonsi mandet. Mane phurkimo along ke alangli lasonsi cheman nangkok. Labang alangli si chinilo. Kan bela.